No tsov rog yuav kub heev yog hais tias Meskas ua tau li ntawm Meskas cov lus tau hawv thiab tau tshaj tawm rau Iran. Tsoom niam cov txiv phooj ywg cov mloog saib txhua tus, peb rov qab los mus soj qab tham taug lw txog me ntsis ntawm kob teeb meem tsov rog kub ntxhov ntawm Meskas thiab Iran. Mas nyob rau li nag hmo ntawd cov tuam thees ntawm Meskas teb thiab nrog rau ntawm cov tuam thees teb chaws Iran lawv kuj yog tau mus sib tham haum xeeb tsov rog nyob rau tim teb chaws Pakistan. Tham mus tham los siv sij hawm txog li ntawm 21 xuab moos los yog yuav luag ib hnub ntawd tsis muaj chaw haum tsis muaj chaw mus hlo li no na. Mas xov xwm tau hais tias nyob rau li ntawm Meskas tsis kam lees txais ib co qhob xab nws los ntawm Iran. Mas yog li no thiaj ua rau kev sib tham zaum no tau puas tsuaj puas ntsoog mus li tias tsis muaj qhov haum xeeb xaus tau kob tsov rog no hlo li. Mas tom qab ntawd los mus Meskas tau los mus tawm xov xwm los yog nyob rau li ntawm Donald Trump tus nom Meskas no tau los mus tawm ua ntu zus sau huab cua hais tias txawm zaum no nyob rau li ntawm Iran yuav tsis kam los mus haum xeeb nrog rau Meskas los yog hais tias yuav tsis pom zoo li Meskas hais thiab no los Meskas yeej yuav tsis xav li cas. Meskas yuav tsis muab xav ua teeb meem hlo li. Iran yuav kam xaus thiab tsis kam xaus los tsis yog ib qho teeb meem loj rau Meskas no na. Vim li cas ho hais li ntawd? Qhov no txhais tau hais tias Iran tsis kam xaus tsov rog ces tsis muaj sij hawm ntxiv rau Iran yuav los mus tham haum xeeb tsov rog lawm xwb. Ho nyob rau ntawm Iran los kuj hais tias Iran yuav tsis muaj lub sij hawm tsis muaj lwm zaus yuav los mus tham haum xeeb no rau Meskas lawm thiab no na. Rau qhov tsis yog Iran tsis xav xaus tsov rog, tab sis yog Meskas tsis kam lees txais Iran cov qhob xab nws. Mas yog li ntawd nyob rau li ntawm Donald Trump tus nom Meskas tau tshaj tawm kub kub ntaiv ntaiv kawg nkaus li hnub no hais tias sawv daws npaj tos saib vim tsis muaj sij hawm rau Iran txuas ntxiv lawm. Lub hom phiaj loj tam sim no nyob rau li ntawm Meskas ces yog yuav tua thaj tsam los yog ntawm ntug dej hiav txwv Hormuz ntawd kom puas tsuaj puas ntsoog mus kom tas. Tseem yuav muaj tsawg txhiab tsawg lab tus tub rog Iran yuav tuaj mus tiv thaiv ntug dej hiav txwv Hormuz los Meskas tsis tau ntshai txog hlo li. Zaum no Meskas yuav ua kom ntug dej ntawd puas tsuaj ntsoog mus, Meskas yuav los mus tuav tswj ntug dej hiav txwv Hormuz no na.